sedikit kebaikan akan menularkan orang tersebut jadi ingin berbuat banyak kebaikan. والشر كذلك. Begitu juga kejahatan sama juga menular. فلا يستهان بالحسنات ولا بالسيئات. Jangan ngegampangin kebaikan ataupun kejahatan. فقليل الحسنات يؤدي إلى كثيرها. Sedikit kebaikan akan menyebabkan orang melakukan banyak kebaikan. ويسيرها يؤدي إلى كبيرها. Yang simpel daripada kebaikan tersebut menyebabkan orang itu sampai kepada hal-hal yang besar daripada kebaikan dan والذنوب ketaatan. والمعاصي كذلك. Namun begitu juga dengan perbuatan dosa dan kemaksiatan. رزقنا الله تحقيق التوبة والدخول في دوائر أهل الإنابة والأوبة. Semoga Allah menganugerahkan kepada kita hakikat taubah dan masuk insyaallah di barisan orang-orang yang kembali dan merujuk kepada Allah. والعجيب أن المبتدئين في هذا الدين والمتوسطين والمنتهين كلهم يأخذون من معين واحد ويشربون من أصل واحد. Dan yang sangat menakjubkan dari agama ini, baik pemula yang masuk ke dalam agama ini ataupun orang-orang yang pemahamannya kelas menengah ataupun orang yang telah mencapai puncak, senantiasa semuanya itu tetap mengeruk, mengambil, menimba dari telaga yang sama, dari lautan yang sama. كل آية من بقرأ. الحمد لله على هذا الفضل وهذا التوفيق. Alhamdulillah yang telah memberikan anugerah ini kepada kita sekalian dan taufiknya atas kita semua. وعلى جمعنا في بيت من بيوته في بكرة هذا اليوم. Yang telah mengumpulkan kita di salah satu rumahnya Allah di pagi hari pada hari ini. ولقد قال نبينا صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم بورك لأمتي في بكورها. Telah bersabda Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah memberikan keberkahan kepada umatku di pagi hari mereka. ولقد كان يقول أبو الدرداء رضي الله تعالى عنه من رأى أن الغدو في طلب العلم ليس بجهاد فقد نقص في رأيه وعقله. Dahulu Al-Imam Abu Darda sahabat Rasulullah telah berkata bahwasanya yang menganggap bahwa berpagi-pagi hari menuju salat subuh itu bukanlah jihad di jalannya Allah, berarti akal orang tersebut tidak beres. فنستفتح يومنا بطلب العلم الشريف بعد أن حضرنا صلاة جماعة الصبح العظيمة. Dan inilah kita berkumpul mengawali hari kita di dalam menuntut ilmu yang mulia ini setelah barusan kita melaksanakan salat subuh berjamaah. التي قال عنها نبينا من صلى الصبح في جماعة ظل في ذمة الله تعالى إلى أن يمسي. Yang disabdakan oleh Nabi kita Nabi Muhammad, barang siapa yang salat subuh berjamaah maka dia berada di dalam jaminan, tanggungan dan asuransinya Allah hingga malam hari. ولقد صح في الحديث أنه قال صلى الله عليه وسلم من جاء إلى المسجد لا يريد إلا أن يتعلم بابا من أبواب الخير أو يعلمه كان له كأجر حاج تام حجته. Dan telah disebutkan di dalam hadis yang sahih bahwasanya Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, barang siapa yang datang berjalan menuju ke masjid dan dia datang ke masjid tersebut semata-mata hanya ingin mempelajari satu bahasan, satu kajian ilmu dan kebaikan, maka Allah Ta'ala memberikan kepada orang tersebut pahala haji yang sempurna. فإذا كان سببا في مجيء غيره بسيارة أو بدراجة كان له أجره وأجر الذي أحضره معه. Dan apabila dia berjalannya dengan kendaraan, dengan mobil atau motor, maka dia pun juga mendapatkan pahala yang sama dan bersama orang-orang yang ikut naik bersamanya. وشكر الله تعالى لرئيس لجنة هذا المسجد مسجد الاستقلال والقائمين عليه
وبارك في خطاهم وثبتهم على ما يحب أجر الخير لهم وعلى أيديهم. Semoga Allah memberikan balasan yang sebaik-baiknya, sebesar-besarnya kepada pimpinan Masjid Istiqlal ini, Imam Besar Profesor Nasaruddin Umar dan semua tim beliau di dalam ta'mir masjid ini, dan Allah menguatkan langkah kaki mereka di dalam keridhaan Allah Ta'ala. Amin. وأصلح الله أحوال المسلمين في إندونيسيا ومشارق الأرض ومغاربها. Dan semoga Allah memperbaiki keadaan muslimin di Indonesia dan di seluruh penjuru dunia di barat dan timur. ونحن خلال هذه الثلاثة الأيام بعد أن نؤدي فرض الجماعة نأخذ درسا من الدروس في هذا الكتاب لعلامة الدنيا الإمام عبد الرحمن بن عبد الله بالفقيه الذي شرح فيه الدائرة الإسلام والإيمان والإحسان والعرفان. Dan kita di dalam 3 hari ini, selama 3 hari ini, sehabis salat subuh insyaAllah akan menjelaskan daripada kitab yang digubah oleh Al-Imam Allamatuddin Al-Imam Abdurrahman bin Abdullah Al-Faqih yang berjudul Fath Basairil Ikhwan, di dalam mensyarahkan lingkaran-lingkaran Islam dan iman dan ihsan dan irfan. وعند انتهائنا من الدرس من أراد أن ينصرف ونقرأ من أذكار الصباح والمساء الواردة عن نبينا صلى الله عليه وسلم التي حثنا عليها ما جمعه الإمام الحداد وسماه الورد اللطيف يستغرق نحو 12 دقيقة. Dan ketika selesai majlis kita yang singkat ini, kita barang siapa yang ingin pergi meninggalkan tempat silahkan dengan kesibukannya, dan yang ingin duduk bersama-sama kita akan membaca daripada zikir yang disunahkan oleh Rasulullah yang disusun oleh Imam Abdullah bin Alul Haddad atau dinamakan Al-Wirdul Latif, yang kalau dibaca itu lebih kurang antara 10 sampai 12 menit saja. ونبدأ القراءة في الكتاب يبدأ القراءة فيها الكاهي أحمد بن عابدين رئيس مجلس العلماء ولاية شمال جاكرتا. Dan kita mendengarkan pembacaan kitab yang dibacakan oleh Kiai Abidin yang merupakan pimpinan Majelis Ulama Indonesia di Jakarta ini. ويتلوه عبد الله أنيق نووي رئيس قسم الدعوة في نهضة العلماء. Dan dilanjutkan oleh para kiai-kiai lainnya yang disebutkan. ويتلوه شهر الدين أرشد مدير معهد الأرشدية. Silakan dimulai. بسم الله بدون من بقرأ. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام ورحمة الله. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن تبعه على لا حول ولا قوة إلا بالله. قد قال الإمام الهمام العالم العلامة وجيه الدين عبد الرحمن بن عبد الله بن أحمد البفقي حسيني الحضرمي التريمي متعنا الله بطول حياته، وقال في هذا الكتاب في المقدمة نعم مقدمة المؤلف. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الواحد المنان العظيم الإحسان المتفضل باللطف والتوفيق للإسلام والإيمان والإحسان والعرفان والإرشاد والبيان، باعث الرسل صلوات الله عليهم بالتحقيق والفرقان، ومخصص المصطفى صلى الله عليه وسلم من بينهم بالدعوة الجامعة لكل دعوة وبيان، أولا وآخرا وباطنا وظاهرا في جميع الشان. فأوضح الله تعالى به الطريق إليه في كل حال، وختم بدينه المحيط بكل نور وهدي جميع الأديان، صلى الله عليه وعلى آله نجوم الهدى وأصحابه مصابيح العلم والعرفان، وأتباعه بإحسان على منهج السنة ودلالة القرآن. فالقرآن حبل الله المتصل بالوحي الحق دائم الغد في كل زمان، فهو لكل شيء تبيان، وفي تفصيل كل علم وتأصيل كل حكم وبيان بأوضح برهان.
والسنة الكريمة له أتم الشرح وبيان فأغنى الله به هذه الأمة الأحمدية وتبيين السنة المحمدية له وفهم العلماء فيه ورسالهم به إليه عن بعث الرسل وتنزيل ثاني. ولم تزل ملة صلى الله عليه وسلم الأحمدية وطريقته المحمدية ظاهرة بيضاء نقية عند كل ذي علم وإيمان، لا فترة فيها ولا ضلال ولا شبهة ولا إشكال ولا وهن ولا اختلال عند أهل المعرفة والإيقان، فلم يزل ودينه جديد. يبعث الله باللطف في كل قرن من يقوم له بالتجديد بإيضاح الحجج وإقامة البرهان، ويدعو إلى الله على بصيرة في شريعة وطريقة وحقيقة في دوائر الإسلام والإيمان والعلم والبيان والإحسان والعرفان. وبعد، فإن بعض الإخوان من أهل الله الموالين في الله على حق الإيمان في طريق الإحسان ألح علي وعول على أن أذكر له وصية جامعة التبيين لتكون له تبصرة وتذكرة نافعة في الدين، وطلب أن تكون شاملة في أوله وآخره كاملة في باطنه وظاهره على وجه الجمع بين كلام العلماء المتقين الأولياء العارفين، ورغب إلي فيما علمته من ذلك خبرته وصبرته وجربته من علم ويقين. أحسنتم، بارك الله فيكم. هذه مقدمة المؤلف لهذه الرسالة الوجيزة الجامعة للخيرات على صغر حجمها. Dan ini adalah mukaddimah dari penulis yang menggabungkan beragam daripada manfaat dan kebaikan walaupun singkat dan pendek. ذكر فيها تفضل الله تبارك وتعالى بالتوفيق للإسلام والإيمان والإحسان والعرفان. Dalam mukaddimah ini muallif menyebutkan tentang anugerah yang Allah Ta'ala berikan berupa taufik, berupa kelembutan, berupa taufik untuk Islam, untuk iman dan untuk ihsan. فذكر أركان الدين الثلاثة وما تفضي إليه من المعرفة الخاصة. Menyebutkan di dalamnya ini 3 rukun-rukun agama, yang 3, Islam, iman dan ihsan, yang membuahkan kepada buah yang keempat yang merupakan anugerah yang khusus. وسيبين لنا في هذا الكتاب ارتقاء المؤمن المتبع للنبي محمد صلى الله عليه وسلم بتحقق بحقائق الإسلام والإيمان بواسطة دائرة العلم والبيان إلى دائرة الإحسان، وإذا دخل في هذه الدوائر الثلاث أوصلته إلى دائرة المعرفة الخاصة بالرحمن جل جلاله. Dan disebutkan di sini manakala seseorang menekuni daripada nilai-nilai keislaman dan keimanan diiringi dengan keilmuan yang jelas, maka dia akan mencapai daripada derajat ihsan, yang mana dengan menekuni 3 rukun ini dia akan mencapai sebuah pengenalan yang khusus kepada Allah Subhanahu wa taala atau dikenal dengan irfan. وذكر أن الله بعث المرسلين صلوات الله وسلامه عليهم بالتحقيق والفرقان لإرشاد الخلق وإنقاذهم من ورطات النفوس والأهواء، وأن تأخذهم شياطين الإنس والجن ليكونوا عبادا لله صالحين ظافرين بالخير في الدنيا آوين وراجعين إلى حقائق الفوز الأكبر في البرزخ ويوم القيامة ودار الكرامة. Dan disebutkan bahwasanya Allah mengutus para rasul untuk menyelamatkan manusia daripada kerancuan-kerancuan dan kebingungan dan kesesatan mereka, mengevakuasi mereka dari semua kejahatan-kejahatan tersebut yang terjadi pada akal, fikiran atau nafsu mereka, hingga mereka mencapai keberuntungan di dunia dan di akhirat, menempuh jalan hidayat dari Allah Subhanahu wa taala. فمن أيام أبينا آدم عليه السلام لم ينجح آدمي النجاح الصحيح الكامل في شأن دنياه ثم تهيأ بذلك للسعادة في آخرته إلا بواسطة الأنبياء واتباعهم وأخذ ما جاءوا به عن الله تعالى. Dan dari sejak kedatangan dan turunnya ayahanda kita Nabi Adam ke alam dunia ini,
Tidak ada satu manusia pun yang selamat, tidak ada satu manusia pun yang menjadi manusia yang beruntung kecuali dengan mengambil dan menjalankan apa yang disampaikan oleh para nabi-nabi dan para rasul yang datang dari Allah Subhanahu wa taala. فإن الله تعالى لما أخرج أبانا آدم إلى هذه الأرض أوحى إليه فإما يأتينكم مني هدى فمن اتبع هداي فلا يضل ولا يشقى ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا ونحشره يوم القيامة أعمى. Sesungguhnya Allah ketika menurunkan Nabi Adam ke alam dunia ini, maka Allah Subhanahu wa taala memberikan janji kepada Nabi Adam tersebut bahwasanya apabila datang kepada kalian hidayat dari Allah Subhanahu wa taala, maka barang siapa yang mengikuti hidayat tersebut, maka dia tidak akan menyimpang, tidak akan tersesat dan tidak akan menjadi sial. Dan barang siapa yang berpaling daripada hidayat yang datang dari Allah Subhanahu wa taala, maka akan aku timpakan kepada dia kehidupan yang susah, yang melarat di dunia dan akhirat. الله. فكان هذا حكم حكم به خالق السماوات والأرض على جميع بني آدم إلى يوم القيامة. Dan ini adalah hukum yang telah ditetapkan oleh Allah pencipta langit dan bumi. Ketetapan ini sampai kelak datangnya hari kiamat. ولذا نجد أن جميع الاتجاهات والحضارات التي قامت على مخالفة الأنبياء تفشل وتضمحل وتهلك تحت دائرة ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا. Karenanya itu kita akan menemukan segala bentuk pemikiran, segala bentuk pergerakan, segala bentuk kemodernan yang melanggar daripada ajaran-ajaran Allah dan ajaran para nabi-nabi dan ajaran para rasul, maka akan berakhir dengan kegagalan dan kehancuran dan penyesalan. Sesuai dengan firman Allah Ta'ala, bagi orang-orang tersebut adalah kehidupan yang sulit, yang krisis bagi mereka orang-orang tersebut. فهم مهما ملكوا من الأموال أو وسائل المتاع في هذه الدنيا لا يملكون طمأنينة القلوب والنفوس، ثم بعد ذلك يتخبطون تخبطا، ثم بعد ذلك يصابون بالفشل في الحياة الدنيا وتضمحل أمورهم، والأكبر من ذلك والأشد والأعظم ونحشره يوم القيامة أعمى. Dan mereka, orang-orang tersebut yang terbuai dengan itu semua, betapapun pencapaian yang mereka capai dari harta dan kekuasaan, maka tidak ada ketenangan bagi diri mereka, bagi jiwa dan sanubari mereka. Dan setelah itu mereka akan menjadi campur aduk, amalan mereka menjadi berantakan, usaha dan upaya mereka akan menjadi gagal total dan berakhir dengan kesia-siaan belaka, dan puncaknya adalah dikumpulkan di hari kiamat dalam keadaan sial, dalam keadaan buta. وقد بلغ الرسل صلوات الله عليهم ما أمرهم الله بتبليغه واهتدى من اهتدى بهم وفاز وسعيد، وجميع معانديهم ومخالفيهم صاروا عبرا لكل عاقل على ظهر الأرض حلت بهم المثلات وهلكوه. Dan Allah Subhanahu wa taala telah memerintahkan para rasul, para utusannya, para nabi-nabi tersebut untuk menyampaikan apa yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan barang siapa yang mengikuti, meneladani ajaran para nabi-nabi dan para rasul tersebut, dia akan beruntung dunia dan akhirat. Dan barang siapa yang melanggar daripada ajaran mereka, maka dia akan gagal dan celaka di dunia dan akhirat. وختم الله هؤلاء النبيين بسيدهم وإمامهم سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم الذي شرفنا الله به وجعلنا خير أمة. Dan Allah menutup daripada semua para nabi-nabi yang diutus tersebut dengan kedatangan Nabi Muhammad SAW. Dengannya lah kita menjadi umat yang terbaik dan mulia berkat Nabi Muhammad. فاختص في رسالته بخصائص تميز عن الأنبياء من قبله.
sehingga Allah mengistimewakan dengan diutusnya Nabi Muhammad dengan beragam keistimewaan yang mengungguli dari para nabi-nabi yang terdahulu dan para rasul. الدعوة جامعة لكل دعوة وبيان. Ajaran dan dakwahnya Nabi Muhammad memadukan semua dakwah dan ajaran para nabi-nabi dan rasul. وكان النبي بعث إلى قوم خاصة ونبينا محمد بعث إلى جميع الإنس والجن إلى يوم القيامة. Apabila dahulu para nabi-nabi diutus hanya kepada kaumnya saja, namun Nabi kita Nabi Muhammad diutus kepada seluruh umat manusia di barat dan di timur, manusia dan jin. قال تعالى وما أرسلناك إلا كافة للناس بشيرا ونذيرا. Dan Allah berfirman, tidaklah kami mengutus engkau wahai Nabi Muhammad melainkan kepada sekalian umat manusia, dan engkau memberikan kabar gembira dan peringatan kepada mereka semuanya. وقال تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. Dan Allah berfirman, Maha Suci Allah yang menurunkan Al-Quran kepada hambanya untuk membawa peringatan bagi alam semesta ini, semua manusia. وقال وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. Dan Allah berfirman, tidaklah kami mengutus engkau wahai Muhammad melainkan semata-mata rahmat bagi alamin, bagi alam semesta, manusia, jin dan manusia dan malaikat. وما دام رب هؤلاء أجمعين العالم بكل شيء أرسله فلا بد أن يكون في رسالته ما تحتاجه هؤلاء أجمعون إلى يوم القيامة وما يسعدهم. Dan apabila Allah pencipta semuanya mengirim Nabi Muhammad kepada semuanya, maknanya semua memerlukan kepada sesuatu yang dibawa oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. فكانت تلك آية عظيمة وكيف بلغها في مدة 23 سنة وتممها وأكملها حتى لا يبقى جيل من الأجيال في وقت إلا وخيرهم وصلاحهم مبين من خلال هذه السنوات التي قضاها رسول الله وما بلغ فيها. Dan itu merupakan sebuah tanda yang sangat agung dari Allah Ta'ala di dalam risalah yang dibawa oleh Nabi Muhammad, yang menyampaikannya selama 23 tahun saja. 23 tahun menyampaikan risalah dan ajaran Allah Ta'ala, namun tidak ada satu pun yang luput dari penjelasan Nabi Muhammad. Bahkan tidak ada satu generasi pun hingga hari kiamat melainkan Nabi Muhammad membawa penjelasan dan membawa solusi bagi setiap generasi, bagi setiap zaman tersebut. فكان هذا من أعظم معجزاته التي أيده الله سبحانه وتعالى بها القدرة على البلاغ لما تحتاجه الأمة على مدى القرون إلى أن تقوم الساعة في المدة القصيرة. Dan ini merupakan sebuah mukjizat yang sangat hebat yang Allah berikan kepada Nabi Muhammad, yakni kemampuan untuk memberikan penyampaian kepada seluruh umat manusia hingga akhir zaman. Penyampaian tersebut tidak akan menjadi lapuk hingga akhir zaman, dan semuanya itu hanya disampaikan oleh Nabi Muhammad dalam kurun waktu 23 tahun, akan tetapi untuk selama-lamanya bagi umat manusia di seluruh dunia. وبين من هذه الحقيقة في قوله القرآن حبل الله المتصل بالوحي الحق الدائم الغضي في كل زمان. Dan dijelaskan di dalam kitab ini tadi dibacakan bahwasanya Al-Quran adalah tali penghubung kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, antara Allah dengan hamba-hambanya bagi setiap zaman. في هذا القرآن تفصيل كل علم وتأصيل كل حكم ما فرطنا في الكتاب من شيء. Dan di dalam Al-Quran ini adalah penjelasan dari semua ilmu, dan tidak ada apapun yang luput dari penjelasan yang ada di dalam Al-Quran. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم. Sesungguhnya Al-Quran ini memberikan hidayat kepada jalan yang paling lurus. وجعل الله السنة النبوية خير شرح لهذا القرآن وبيان. Dan Allah Ta'ala jadikan sunnahnya Nabi Muhammad sebaik-baiknya penjelasan dan tafsir terhadap Al-Quran ini. قال الله لنبيه لتبين للناس ما نزل إليهم. Allah berfirman kepada Nabi Muhammad untuk engkau memberikan penjelasan kepada semua manusia penjelasan dari Al-Quran yang diturunkan kepadamu. فلا بد لكل مؤمن من اتصال خاص بالقرآن والسنة. Maka harus wajib setiap mukmin memiliki koneksi dan hubungan yang khusus dengan Al-Quran dan sunnahnya Nabi Muhammad.
إيمانا ومحبة وتعظيما يشمل جميع المؤمنين. Dari sisi keimanan, dari sisi kecintaan, dan dari sisi pembelajaran, ini diharuskan atas setiap orang yang beriman. ودراسة وفهما وإدراكا وعملا يتفاوت فيها درجات المؤمنين. Dan di dalam mengkajinya, kemudian juga pemahamannya, dan juga menyelami apa yang di dalamnya tersebut, maka ini menjadi martabat yang berbeda-beda bagi setiap orang Islam dan orang beriman. والجوف الذي ليس فيه شيء من القرآن كالبيت الخرب. Dan disebutkan di dalam hadis, hati yang di dalamnya tidak ada apapun daripada Al-Quran ibarat rumah yang ditinggal lama, kosong, rumah yang bobrok. فالواجب على جميع المؤمنين إتقان سورة الفاتحة وإخراجها من خارجها لتصح لهم الصلوات. Dan wajib atas setiap mukminin menekuni bacaan Fatihah yang benar, sehingga makhraj huruf-hurufnya dia sampaikan sesuai yang diajarkan oleh para ulama. ثم جعل الله سورا قصيرة يسهل حفظها وتأمل معانيها على عموم المؤمنين. Kemudian Allah Ta'ala juga menjadikan tuh surat-surat yang pendek. Di dalam Al-Quran banyak surat-surat yang pendek, agar apa? Mudah dihafal dan mudah dilantunkan oleh umumnya kaum muslimin. وجعل لها فضائل عظيمة. Dan Allah Ta'ala jadikan di dalam surat-surat tersebut fadilah-fadilah yang besar. فاتحة الكتاب تساوي في الثواب ثلثين للقرآن. Sebagaimana surat Al-Fatihah kalau dibaca, pahalanya itu sama seperti membaca 2/3 Al-Quran. فتعدل قراءتها 3 مرات ثواب قراءة ختمتين. Apabila surat Al-Fatihah dibaca sebanyak 3 kali, berarti sama seperti menghatamkan Al-Quran sebanyak 2 kali. وسورة الإخلاص تعدل ثواب ثلث القرآن. Surat Al-Ikhlas, kata Nabi Muhammad, pahalanya itu sama seperti pahala membaca 1/3 Al-Quran. فقراءتها 3 مرات يعدل ثواب ختمة. Maka dengan membaca surat Al-Ikhlas 3 kali, surat Qul Huwallahu Ahad kita baca 3 kali, pahalanya seperti menghatamkan Al-Quran 1 kali. وسورة المعوذتين من أعظم ما يتحصن به المؤمن من شرور الإنس والجن. Dan surat Al-Mu'awwidhatain itu adalah sebaik-baiknya cara dan ikhtiar bagi seorang mukmin untuk membentengi dirinya dari segala keburukan dan gangguan dari manusia dan gangguan dari jin. ويحفظ من السحر وينحل عنه إن كان به إذا أكثر قراءتها. Dan juga membentengi dia, menjaga dia dari pengaruh sihir apabila sudah dia memperbanyak daripada surat Mu'awwidhatain tersebut, maka akan hilang pengaruh sihir yang ada pada dirinya. وآية الكرسي من قرأها بعد كل صلاة كان في ذمة الله إلى الصلاة الأخرى. Dan ayat kursi, barang siapa yang membacanya setiap sehabis waktu sholat 5 waktu, setiap habis sholat dia membaca ayat kursi, maka dia dibentengi, dijaga oleh Allah hingga waktu sholat yang berikutnya. ومن واظب عليها بعد كل فرض لم يكن بينه وبين الجنة إلا أن يموت. Yang merutinkan baca ayat kursi setiap sholat 5 waktu, maka antara dia dengan surganya Allah hanyalah kematian. وجاء أيضا في الخبر أن الذي يواظب على آية الكرسي بعد كل صلاة يتولى الرحمن قبض الروح بيده، أي يلطف به ويأمر الملك باللطف به عند نزع روحه. Dan diriwayatkan di dalam athar bahwasanya yang merutinkan baca ayat kursi setiap habis sholat 5 waktu, maka saat dicabut nyawa, Allah yang menghandle sendiri proses pencabutan nyawa orang tersebut. Maknanya Allah akan melembutkan dan memudahkan bagi orang tersebut saat dicabut ruhnya. فوجود القرآن بيننا مع السنة المبينة له ثم فهم العلماء فيه من الصحابة وآل البيت وأتباعهم أغنانا الله به عن رسول آخر وعن تنزيل آخر، فلا نحتاج إلى نبي جديد ولا إلى كتاب جديد.
Maka keberadaan Al-Quran di tengah-tengah kita, dengan kita memperbaiki membacanya, menekuninya, mengamalkannya, dan memahami apa yang ada di dalamnya, dan keberadaan sunnah Nabi Muhammad SAW, maka ini cukup bagi kita hingga kita nggak memerlukan kepada kitab yang baru atau pedoman yang baru atau ajaran yang baru untuk memberikan kebaikan bagi kita sekalian. بل وفي كل قرن يبعث الله من يقوم لهذا الدين بالتجديد. Dan disebutkan setiap abad, di setiap zaman Allah Ta'ala akan mengutus di kalangan umat Nabi Muhammad di setiap abad itu seseorang mujaddid yang memperbaharui daripada agama Islam ini hingga orang makin bersemangat lagi. والقرن 100 سنة. Dan satu garan itu adalah 100 tahun atau satu abad. وقد جاءوا بطفل عند النبي صلى الله عليه وسلم يقرأ عليه فمسح عليه وقال يعيش هذا الغلام قرنا فعاش 100 سنة. Ada seorang anak kecil, bayi, dibawa ke hadapan Nabi Muhammad, kemudian dibacakan oleh Nabi Muhammad, diusap dadanya, kepalanya oleh Nabi, terus Nabi berkata, anak ini akan hidup garnan, yakni satu abad, dan betul dia hidup usianya selama 100 tahun. وذكر معنى التجديد في هذا الدين ليس بشيء خارج عنه ولا بشيء جديد غير ما في الدين ولكن بعث حقائق هذا الدين ووصل الناس بها من جديد. Dan disebutkan makna pembaharuan agama Islam ini. Pembaharuan agama Islam, tajdid agama ini bukan membawa sesuatu yang baru yang di luar daripada agama ini, bukan. Akan tetapi makna pembaharuan agama ini adalah membangkitkan di tengah-tengah masyarakat hakikat-hakikat agama yang lama dilupakan atau terkubur, dibangkitkan kembali dan memperbaharui pengetahuan orang-orang tersebut dan memperbaharui pengenalan mereka akan hakikat yang lama dilupakan tersebut. Al-mujaddidu yuwaddihu al-hujaj wa yuqimu al-burhan. Para mujaddid mereka menjelaskan hujjahnya Allah Ta'ala dan mendirikan Al-Quran di tengah-tengah masyarakat. Wa yad'u ila Allah ala basira. Dan mengajak manusia kepada Allah dengan basirah dan pemahaman yang benar. باستيعاب وشمول, dengan isti'ab, pengenalan yang secara meliput, secara detail di tengah-tengah masyarakat. في شريعة وطريقة وحقيقة, di dalam ilmu syariah ataupun tariqah ataupun haqigah. والطريقة معناها الإحسان في تطبيق الشريعة. Dan makna tariqah, makna tarekat itu adalah berbuat ihsan dengan baik di dalam menjalankan syariat. Wal haqiqatu hiya ath-thamaratu wan natijah liman ahsana fi tanfidh asy-syari'ah fa hiya natijatu asy-syari'ah wat tariqah. Adapun haqiqah adalah sebuah buah yang dipetik bagi orang yang telah menekuni syariat dan hakikat dengan benar, dia akan memetik buahnya adalah mendapatkan hakikat yang sebenarnya dari agama ini. La yutawassalu ila al-jubni waz-zubdi illa biwasitatil laban. Sebagaimana seseorang tidak bisa sampai kepada intisari, ya, misalkan tuh orang ingin mendapatkan keju, melainkan itu harus ada susunya dulu. Fa idza mukhidha al-labanu wa ukhidha safwatuhu istukhrija minhu ba'da dhalika az-zubd. Apabila susunya itu diolah dengan baik dan benar, maka akan keluar dari susu itu adalah seperti mentega, ataupun juga akan keluar dari susu tersebut adalah keju yang baik. Wala yumkinu akhdhul jawharati min al-bahri illa biwurudil bahr. Dan dimisalkan juga oleh beliau, tidak dapat seseorang mengambil mutiara yang ada di laut, melainkan dia harus masuk ke dalam lautan untuk mencarinya. Wala yakfi mujarradul wurud bal qausun bi tariqatin muayyana wa uslubin murattab hatta yasila ila al-jawhara. Dan tidak cukup sekedar berendam di lautan, di air terus akan mendapatkan mutiara, enggak, tetapi ada cara menyelamnya,
kemana dia harus menyelam, kemudian juga kedalamannya kemana, begitu dengan cara tertentu agar dia juga selamat ketika menghasilkan mutiara-mutiara yang ada di dalam dasar lautan itu. فمدعي الطريقة بلا شريعة كذاب ومدعي الحقيقة بلا طريقة كذاب. Barang siapa yang mengklaim kalau dia memahami tarekat tanpa menjalankan syariat, maka itu adalah penipu yang menipu umat. Barang siapa yang mengklaim telah mencapai hakikat tanpa menjalankan tariqah dan syariat, maka dia juga adalah seorang penipu besar. ثم ذكر أن بعض الإخوان فلا طلب منه وصية جامعة يتجمع بين كلام العلماء المتقين والأولياء العارفين في أمر الدين كله فكتب هذه الوصية. Kemudian disebutkan bahwasanya beberapa sahabat dan murid-murid beliau meminta wasiat yang berkenaan dengan rukun-rukun agama tersebut, maka beliau pun menuliskan bagi mereka wasiat ini dan kitab yang ringkas ini bagi mereka. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-muallif rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid dharain amin. Fa aqulu wa billahi al-hidayah wat taufiq. Ya'lam anna hadzal amra wal hidayah lahu bidayatun wa nihayah wa awwalun wa akhirun wa batinun wa zahirun wa usulun wa furu' wa fusulun wa jumu' wa la tudraku ghayatuhu illa bitaqwimi hidayatihi wa la tunalu nihayatuhu illa bitashihi bidayatihi wa la kamala li awwalihi illa bi akhirih wa la wusula ila batinihi illa min zahirih wala tariqa ila furu'ihi illa min usulihi wala tahqiqa li majmu'ihi illa bi ma'rifati fusulihi wa kulluhu dinun wahidun wa tariqun mustaqimun laha manazilu wa manahilu wa darajatun wa maratibu kama fi qawlihi ta'ala wa likullin darajatun mimma 'amilu wa qawlihi ta'ala yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul 'ilma darajat wa qad warada bidzalik al-kitabu wa sunnatu ala wad'in muttahid fal akhdhu bi far'ihi wa faslihi yastalzimul akhdha bi baqihi wa aslihi wat takdzibu bi ba'dihi takdzibun bi kullih wa ahlu kulli martabatin ya'khuduna min kulli ayatin wa ta'atin mathalan manazilahum wa yashrabuna fihi manahilahum kullun minhum ala qadri taqatihi wa qabiliyati qalbihi wa imanihi wa ta'atihi wa qurbihi fa inna kulla ayatin wa hadithin wa ta'atin wa zikrin wa ibadatin lahu zahirun wa batinun wa haddun wa muttala'un ila ma la nihayatalah fa kullu talibin ya'khudhu min kulli matlubin minhu nasibahu ala hasabi qismihi wa mawlagi fahmihi wa ilmihi fa fi kalimatil ikhlasi mathalan allati hiya aslul usul yaqulu ahlul iman la ilaha illallah wa ma'nahum la ma'buda illallah thumma fi tariqil ihsan ma'nahum la maqsuda illallah thumma fi tahqiqil irfan ma'nahum la mawjuda illallah wa fil basmalati mathalan allati hiyal mabda'u fi kulli halin yaquluna bismillah wa ma'nahum at-ta'alluq thumma fil martabati tsaniyah at-takhalluq thumma fil martabati tsalitsah at-tahaqquq faqad akhadha ahlu kulli martabatin min hadzaini al-kalimataini wadh-dhikraini asy-syarifaini nasibahum wa syaribu mashrabahum ala ikhtilafin wa tafawutin la nihayata lahu fi kulli martabah kama fil martabatil ula fil ibadah wat ta'alluq fi khususin wa umumin fi mulahadhatin naw'i was sababi fi kulli maqsumin ala haddin ma'lum wa qis ala dzalika ma siwa. Masya Allah, la quwwata illa billah. يقول اعلم أن هذا الأمر يعني الدين والهداية التي بعث بها المصطفى صلى الله عليه وسلم لها بداية ونهاية وأول وآخر وظاهر وباطن وأصول وفروع. Disebutkan di sini bahwasanya ketahuilah bahwasanya perkara ini, agama ini dan juga hidayat yang dibawa oleh Nabi Muhammad SAW memiliki awal dan memiliki puncak, memiliki permulaan, memiliki akhir, dan juga ada batinnya dan ada zahirnya, dan juga ada pokoknya dan ada cabang-cabangnya, dan juga ada penjelasan tafsirnya, dan juga ada sesuatu yang memadukan daripada itu semua. Bahwa dinun azimun yasirun يسهل على عامة الناس إدراك المهم منه والواجب.
Dan ini adalah agama yang agung dan juga mudah untuk dicerna oleh setiap individu daripada ajaran-ajarannya. ومع ذلك فهو واسع عظيم يرتقى فيه بمراقي كبيرة ولا يزداد فيه الزيادة من غير حد محدود. Dan bersama kemudahannya di dalam dicerna dan dipahami, agama ini luas dan juga pencapaiannya itu tidak ada ujungnya. فما أعجب هذا الدين الذي جمع بين اليسر والعظمة التي لا نهاية لها. Sungguh menakjubkan sebuah agama yang memadukan antara mudah akan tetapi juga pemahaman dan hakikatnya itu tiada akhirnya dan tidak ada ujungnya daripada hakikatnya. وأمور محكمة مضبوطة لا يتأتى التجري عليها ولا ادعائها بل هي مرتبطة ببعضها البعض ولها نظام يضبطها وأساس يقوم عليه البناء. Dan agama ini demikian kokohnya dan demikian kuatnya yang tidak bisa digoncang dengan apapun juga, sebab memiliki aturan di dalam penyampaian dan juga hakikat agama-agama ini. إذا قال لا تدرك غايته إلا بتقويم هدايته ولا تنال نهايته إلا بتصحيح بدايته. Dikatakan di sini tidak dapat dicapai puncaknya melainkan dengan menekuni hidayat yang ada di dalam agama tersebut, dan tidak bisa mencapai ujungnya kecuali dengan memperbaiki langkah saat awal melangkahkan kakinya. ولا كمال لأوله إلا بآخره ولا وصول إلى باطنه إلا من ظاهره. Dan tidak ada kesempurnaan di permulaannya kecuali kalau dia tuntaskan hingga akhirnya, dan tidak akan mencapai ke dalam batinnya isinya kecuali bagian luar dan zahirnya dia tekuni dengan baik. ولا طريق إلى فروعه إلا من أصوله. Dan tidak ada jalan menuju ranting-rantingnya kecuali dari pokok pohon utama. وكل دين واحد وصراط وطريق مستقيم. Dan semuanya itu adalah agama yang satu dan jalan yang lurus. الأخذ بفرعه وفصله يستلزم الأخذ بباقيه وأصله. Mengambil dengan salah satu ranting dan cabang agama mau nggak mau membuat orang harus, mau tidak mau tanpa disadari atau disadari, harus mengambil semuanya secara total. التكذيب ببعضه تكذيب بكله. Begitu juga kalau dia mendustakan salah satu bagiannya, sama saja mendustakan keseluruhan daripada bagian agama itu. ومن حكمة الله جعل الله الخير متصل بعضه ببعض ومرتبط. Dan di antara hikmah Allah Ta'ala dijadikan kebaikan itu menularkan kepada kebaikan yang lain dan saling terikat. يؤدي قليله إلى كثيره وصغيره إلى كبيره. Sedikit kebaikan akan menularkan orang tersebut jadi ingin berbuat banyak kebaikan. والشر كذلك. Begitu juga kejahatan sama juga menular. فلا يستهان بالحسنات ولا بالسيئات. Jangan ngegampangin kebaikan ataupun kejahatan. فقليل الحسنات يؤدي إلى كثيرها. Sedikit kebaikan akan menyebabkan orang melakukan banyak kebaikan. ويسيرها يؤدي إلى كبيرها. Yang simpel daripada kebaikan tersebut menyebabkan orang itu sampai kepada hal-hal yang besar daripada kebaikan dan والذنوب ketaatan. والمعاصي كذلك. Namun begitu juga dengan perbuatan dosa dan kemaksiatan. رزقنا الله تحقيق التوبة والدخول في دوائر أهل الإنابة والأوبة. Semoga Allah menganugerahkan kepada kita hakikat taubah dan masuk insyaallah di barisan orang-orang yang kembali dan merujuk kepada Allah. والعجيب أن المبتدئين في هذا الدين والمتوسطين والمنتهين كلهم يأخذون من معين واحد ويشربون من أصل واحد. Dan yang sangat menakjubkan dari agama ini, baik pemula yang masuk ke dalam agama ini ataupun orang-orang yang pemahamannya kelas menengah ataupun orang yang telah mencapai puncak, senantiasa semuanya itu tetap mengambil menimba dari telaga yang sama, dari lautan yang sama. كل آية وكل حديث وكل طاعة وكل عبادة لها ظاهر وباطن وحد ومطلع. Setiap ayat, setiap hadis, setiap kebaikan, setiap ibadat, semuanya memiliki batin, memiliki zahir, memiliki batasan dan juga pencapaian yang tiada puncak. وذكر لنا المثال بكلمة التوحيد لا إله إلا الله. Disebutkan permisalan kita mengucapkan kalimat tauhid, kalimat la ilaha illallah.
المبتدئون من عموم المسلمين والمؤمنين المعنى عندهم الذي في قلوبهم عندما يقولون لا معبود بحق إلا الله. Ketika mengucapkan la ilaha illallah, pemula kaum mukminin ketika mengucap la ilaha illallah, makna yang tersirat, yang terlintas dalam batinnya, makna tersebut adalah tidak ada Tuhan yang berhak untuk disembah melainkan hanya Allah. Wa ahlul ihsan مع تحققهم بهذا المعنى مضاف إليهم أيضا عندما ينطقون بلا إله إلا الله استشعار معنى لا مقصود إلا الله. Kalau pemula dalam batinnya tidak ada yang saya sembah kecuali Allah, namun orang-orang yang telah mencapai ihsan, orang-orang yang menengah, saat mengucapkan yang terlintas di dalam batin mereka adalah tiada yang saya tuju melainkan Allah, maksud dan tujuan saya hanya Allah. فهم بلا إله إلا الله يتنزهون عن قصد غير الله في كل قول وفعل وحركة وسكون. Mereka orang-orang mulia tersebut di dalam pengucapan la ilaha illallah, yang mereka maksud adalah mensucikan diri mereka dari menuju dan bermaksud kepada selain Allah, apapun dan siapapun selainnya. وهؤلاء يقولون لا إله إلا الله فيزداد إيمانهم وهؤلاء يقولون لا إله إلا الله فيزداد إيمانهم ويزداد يقينهم بالتخلص من قصد سوى الله. Dari kelompok tersebut mengucapkan la ilaha illallah, kelompok ini mengucapkan la ilaha illallah dari kelas-kelas yang berbeda, tetapi masing-masing saat mengucapkannya bertambah iman mereka, bertambah yakin mereka kepada Allah Ta'ala, bertambah pendekatan mereka kepada Allah. وأهل المعرفة الخاصة من ورائهم يقولون لا إله إلا الله ومعهم معنى لا معبود ولا مقصود إلا الله ومعهم زيادة يستشعرون عندما يقولون لا إله إلا الله لا موجود إلا الله، أي لا موجود بذاته ولا حقيقة في الوجود إلا لله الموجود وما سواه فخلقه وفعله. Dan orang-orang yang telah mencapai puncak daripada ahli irfan yang memiliki ma'rifah kepada Allah Ta'ala yang khusus, ketika mereka mengucapkan la ilaha illallah, mereka pun yang tersirat di batin mereka selain tidak ada yang saya sembah kecuali Allah, tidak ada yang saya maksud dan saya tuju kecuali Allah. Dan juga ada hal yang ketiga, tidak ada yang ada pada hakikatnya ini melainkan hanya Allah Ta'ala, yakni keberadaan yang hakiki adalah milik Allah Subhanahu wa Ta'ala, keberadaan yang terdahulu, keberadaan yang abadi, yang tiada awal, yang tiada akhir. Bahkan di dalam sifat, di dalam perbuatan enggak ada melainkan hanya Allah Subhanahu wa Ta'ala. فنحن والأرض والسماء وما بينها لم تكن موجودة وهي حادثة فوجودها حدث بإيجاد الله تعالى وكلها تقبل العدم فأين الوجود الحقيقي لله وحده. Dan kita semua, dan juga langit dan bumi dahulu tidak ada, namun diadakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah yang mengadakan kita semuanya, maka keberadaan kita adalah dengan diwujudkan oleh Allah Ta'ala, tapi wujud yang hakiki hanyalah milik Allah Subhanahu wa Ta'ala. وأهل هذه المرتبة العالية يغوصون في معنى لا موجود إلا الله فيستقر في قلوبهم نور الشهود الذي قال عنه زين الوجود أصدق كلمة قالها الشاعر كلمة لبيد على كل شيء ما خلا الله باطله فيحدث عندهم معنى لا إله إلا الله لا مشهود إلا الله. Dan orang-orang yang telah mencapai pencapaian ini, mereka menyelami ma'rifah dan hakikat tersebut dengan nur yang memenuhi hati mereka dan kesaksian di dalam hati mereka, hingga mereka mencapai pencapaian seperti yang dikatakan oleh Nabi Muhammad SAW. Sebenar-benarnya kalimat yang pernah diucapkan seorang penyair adalah kalimatnya Labid yang berkata, ketahuilah bahwasanya segala sesuatu selain Allah adalah akan sirna, sia-sia dan batil dan akan menjadi ketiadaan. وكلنا نقول لا إله إلا الله ولكن في أي المراتب كل واحد منا. Kita semua berucap la ilaha illallah, tetapi kita mengucapkannya dalam martabat dan kelas yang mana? بكثرة تكريرها مع الحضور يرتقي الإنسان في هذه المراتب. Dengan banyak mengulang-ulangnya disertai pemahaman dan kekhusyuan, dia akan mencapai pencapaian yang tinggi, akan menapaki, menanjak kepada tangga-tangga pengenalan kepada Allah yang lebih tinggi. وبتلقيها عن المتحققين بها
يسهل العبور إلى الارتقاء في مراتبها. Dan dengan menerimanya kalimat tersebut kepada orang-orang yang telah mencapai hakikatnya, maka akan lebih mudah bagi orang itu, bagi muslim itu, untuk menapaki, menjajaki peringkat-peringkat pengenalannya. وأعظم من قالها من الخلق وأعلى من تحقق بها رسول الله محمد صلى الله عليه وسلم. Dan makhluk yang paling teragung di dalam mengucapkan kalimat ini dan mencapai hakikatnya yang tertinggi adalah Nabi kita, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. خصه الله تعالى بتحقيق علمها وقال في القرآن فاعلم أنه لا إله إلا الله. Allah Ta'ala memberikan hakikat ilmu la ilaha illallah kepada Nabi Muhammad, hingga Allah mengatakan kepada Nabi Muhammad, fa'lam, wahai Muhammad ketahuilah bahwasanya la ilaha illallah, diajarkan saat itu oleh Allah Ta'ala. وتلقاها عنه الصحابة فهم أولى الأمة بالتحقق بها لأنهم أخذوها من لسان أعظم متحقق بها. Dan para sahabat Rasulullah, mereka talaqi langsung kalimat ini dari Nabi Muhammad yang merupakan pakar yang paling ahli di antara semua makhluk akan kalimat ini, maka sehingga para sahabat yang bertalaqi dari sumbernya, mereka menjadi pakar-pakar yang paling mengerti di antara umat ini akan kalimat la ilaha illallah. وروى الإمام أحمد في مسنده أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان عنده مجموعة من أصحابه فقال هل فيكم غيركم يعني من أهل الشرك واليهود قالوا لا فأمرهم أن يرفعوا أيديهم ويقولوا لا إله إلا الله فلقنهم إياها 3 مرات فلما قالوها قال إن الله قد غفر لكم. Diriwayatkan oleh Imam Ahmad di dalam musnad beliau bahwasanya Nabi Muhammad sedang duduk bersama para sahabat. Kemudian Nabi bertanya, apakah ada di antara kalian orang-orang selain kelompoknya kita, selain kalian, yakni adakah di antara kalian orang non muslim ataupun juga orang munafikin? Maka bilang, tidak ya Rasulullah, ini kita semua adalah orang-orang yang kepercayaanmu, orang-orang terdekat dengan Rasulullah. Maka Nabi pun berkata kepada mereka, mentalkinkan kalimat la ilaha illallah sebanyak 3 kali, dan tiap kali mengucapkannya diikuti oleh para sahabat. Setelah 3 kali itu Nabi berkata, ketahuilah bahwasanya saat ini Allah telah memberikan ampunannya kepada kalian semua. في تبعيته والاقتداء به كما قالها لأصحابه وقالوها بعد نقولها كذلك. Dan dalam rangka mengikuti Nabi Muhammad dan menyambung dengan lisannya Nabi Muhammad dan juga menyambung dengan para sahabatnya Nabi Muhammad, maka kami akan melantunkan kalimat ini dan kita ikuti semuanya kalimat tersebut. ونرفع أيدينا ونقول لا إله إلا الله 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 محمد رسول الله محمد رسول الله صلى الله عليه صلى الله وعلى عليه آله وعلى آله وصحبه وسلم وصحبه وسلم في كل لحظة أبدا في كل لحظة أبدا عدد خلقه عدد خلقه ورضا نفسه ورضا وزنة نفسه عرشه وزنة ومداد عرشه كلماته ومداد كلماته. اللهم حققنا بحقائقها يا الله واجعلنا berikan من kami خواص hakikat. أهلها واغفر لنا كما غفرت لهم. Jadikan kami sebagai orang-orang yang khusus dari ahlinya, dan ampunkanlah kami sebagaimana Engkau ampunkan mereka. فأكثروا منها ما استطعتم. Perbanyak kalimat ini sebisa kalian. وجاءنا في الحديث أنه صلى الله عليه وسلم قال من قال لا إله إلا الله الملك الحق المبين في كل يوم 100 مرة كانت له أمانة من الفقر وأنسا من وحشة القبر واستفتح بها باب الغنى واستقرع بها باب الجنة. Disebutkan di dalam riwayat, barang siapa yang mengucap la ilaha illallah al-malikul haqqul mubin, ditambahkan al-malikul haqqul mubin, la ilaha illallah al-malikul haqqul mubin,
setiap hari 100 kali, maka kalimat itu menjadi penyebab orang tersebut memberikan keamanan bagi orang tersebut dari segala keburukan, aman daripada kefakiran, dan juga diberikan ketentraman ketika dia dimakamkan dalam kuburannya, kedamaian dan pendampingan, dan juga dibukakan pintu kekayaan oleh Allah Subhanahu wa taala dan ditutup pintu kemelaratan. وذكر لنا مثال آخر قال المسلمون يقولون بسم الله عند أكلهم شربهم عند دخول المسجد عند خروج منه عند لباسهم يقولون بسم الله. Permisalan yang lain, semua orang Islam dalam segala hal berucap bismillah dengan nama Allah. Semua berucap bismillah, mau makan, mau minum, yang mereka mengucapkan bismillah. فعامتهم معناه عندهم تعلق قلوبهم بهذا الإله وأن كل شيء قائم باسمه. Umumnya mereka bagi pemula ketika mengucapkannya adalah ta'alluq, keterkaitan batin mereka dengan nama Allah Subhanahu wa taala. والمتوسطون مع هذا التعلق بالله عندهم تخلق بأن يتذوقوا معنى بسم الله فلا يفعلون شيئا ولا يقولون إلا وهم على قدم الطاعة لله تبارك وتعالى وطلب الرضوان والاتباع لنبيه صلى الله عليه وسلم. Adapun mereka orang-orang yang diberikan kedudukan tinggi di sisi Allah Ta'ala di dalam pengenalan kepada Allah saat mengucapkan basmalah ini, saat mengucapkan bismillah, bersama niat ta'alluq tersebut, keterkaitan batin akan kalimat ini kepada Allah Ta'ala, juga takhalluq, bersikap berakhlak, sehingga mereka mencicipi cita rasa yang terkandung di dalam kalimat ini, merasapinya, hingga ketika mereka melakukannya itu melakukan segala sesuatu yang mengandung ketaatan kepada Allah dan tidak melakukan hal-hal tersebut melainkan mencari ridha-Nya Allah Subhanahu wa taala dalam peneladanan terhadap Nabi Muhammad. Wa fawqa dzalika arbabut tahaqquk wa humul ladzina sahha lahum ma'na la mawjuda illa Allah wa ashrafu ala haqiqat la mashhuda illa Allah fa haula idza qalu bismillah faqad ta'allaqu wa takhallaqu wa tahaqqaqu. Dan di atas itu semua adalah ahli tahagguk yang mencapai hakikat dari kalimat ini, dan mereka itu adalah orang-orang yang telah menyelami makna tidak ada keberadaan yang hakiki di alam semesta melainkan hanya Allah Ta'ala, dan mereka adalah orang-orang yang akan terbit kepada tidak ada kesaksian melainkan hanya Allah yang kami saksikan. Niscaya mereka saat mengucapkan bismillah maka mereka mencapai hakikat dari hubungannya kepada Allah Subhanahu wa taala di dalam setiap pengucapannya. Wa fi al-ishara ila hadhihi al-haqiqa qala sayyidina al-Khalil Ibrahim والذي هو يطعمني ويسقين. فهذا إذا قال بسم الله عند طعام أو سقيا شهد أن الله هو الذي يسقيه والله والذي هو يطعمني ويسقين. فالخليل إبراهيم من أهل التحقق بسم الله. Dan di dalam makna hakikat ini diisyaratkan oleh dalam Al-Quran ucapan Al-Khalil Nabi Ibrahim yang berucap alladzi huwa yut'imuni wa yasqin, Allah yang memberikan saya makan dan memberikan saya minum. Beliau ketika mengucap bismillah saat makan dan minum, dia merasa Allah yang sedang ngasih saya makan, Allah yang sedang memberikan saya minum. Al-kullu yaqul bismillah wa laysu ala darajatin wahid. Semua orang berucap bismillah tetapi derajatnya beda-beda. Ja'a ba'du an-nisa fi Baghdad li ba'du as-salihin bi صينية ليكتب له فيها رقية فكتب بسم الله فانكسرت الصينية، فجاءت بصينية أخرى كتب بسم الله فانكسرت، فجاءت بثالثة قال اسمعي لو جيتي بصياني البصرة، كان في البصرة، لو جيتي بصياني البصرة كلها لانكسرت واحد بعد الثاني. أنا الآن في حال التحقق بسم الله، اذهبي لعند واحد ثاني يكتب لك وهو دون هذا الحال. Itu ada seorang yang minta dituliskan sebuah ruqyah kepada orang soleh yang ada di Baghdad di sana, yang ada di Basrah sana di Irak. Dia minta dituliskan sebuah tulisan bismillah di sebuah wadah atau piring. Saat dituliskan itu bismillah, baru ditulis bismillah, tahu-tahu pecah lagi. Akhirnya dibawa lagi piring dan wadah yang lain, ditulis lagi, pecah lagi.
hingga akhirnya si orang soleh tersebut bilang, lebih baik kamu suruh orang lain yang ada di Basrah ini untuk menuliskannya. Kalau kamu bawakan saya semua piring, semua wadah yang ada di Basrah, semuanya bakalan pecah saat saya menulis bismillah ini. Sebab dia saat menulisnya kelasnya udah beda, udah lain di dalam penghayatan makna yang ada di dalamnya. ذكر لا إله إلا الله والبسملة وقال وقس على ذلك ما سواه. Dan di sini disebutkan contoh kalimat la ilaha illallah dan contoh basmalah, dan juga silahkan ada juga zikir-zikir yang lain yang mana setiap kelas itu ketika mengucapkannya menyelami makna yang berbeda-beda yang lebih tinggi lagi.